Bastır. Bas şimdi. Gelmedi. Yumuşamış mı hiç? Öyle bir şey. Yandın mı? Yok mu? Kalsın camı şimdi. İç yandan tokoz gibi bir şey yok. Şöyle ittirecek buradan. Tam ortadan daha iyi. Bir daha bas falan böyle. Hah. Az daha. Dök biraz daha dök. Dök ya. Eline dikkat et. Elin yanar, Dök dur. bakayım. O bir araba nerede? O gitti mi? Sattık çoktan mı? 3 ay oldu. He. Antep'ten gelen. Antep'ten gelen Eyüp'e gitti abi. Çok güzel sattı. Ya itebileceğim aşırı değilim. Tam dokunsan itersin de. Tutamıyorsun orayı. 12.750'ye sattı. Tutmam hele şunu. Aa, güç alacağım bir yer yok. Aynen. Şey yapabileceğim bir açı yok orada. Hadi böyle alttan. Şuradan basınca Tamam. Bitti. Öyle miydi? Böyle babaya falan mı oldu? Tamam. Böyle. Yok yeter oğlum. Yeter işte bitti.